Wesen Tiv, gadia a doo, man er doo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka Lahadi u sha 17 ken shighe u gbilin ken inyom i Av. Anmgbian wase u nan lu nan se mpase u Loho u Dedoo nyian yô, ka Fada Peter Zungwe. Yô, se ker nen ato u ungwan a na. Ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Amen. Anmgbianev mba nomso man mba kasev, m sugh ne cii. Nyian ne ka Adua u sha 17 hen shighe u gbilin ken inyom i Av. Sumekwagh u mpin u i lu pinen se ken Adua nyian ne yô, Yesu ngu pinen we man mo er: Ka nyi kwagh i lu kwagh wou u injaa? Ka nyi kwagh u haa ishima you sha mi? Ka nyi kwagh i lu tagbede wou? Pine nen Aôndo sha er una na se gracia u fan kwagh wase u injaa er i lu Yesu Kristu yô, man shi haren asema ase sha Yesu Kristu wen tsung u a lu u tagbede asev yô. Ken kwaghôron u hiihii, i ôr se kwagh u Solomon lu tor. Lu tor yô, Aôndo pine un kwagh u a soo sha u una hemen ikpelaior i Iserael yô. Solomon nenge uzegembayav, Solomon nenge umato, inyaregh ki lu, kasev mba iyolough man ônkasev mba iyolough kpa lu. Solomon nenge erdoo mba iyolough man inyaregh ki ki lu ken akpaayol cii, kpa Solomon pine Aôndo kwagh môm. Solomon sôn kwaghfan. Er Solomon sôn kwaghfan yô, doo Aôndo ishima a na, Aôndo noom kwaghfan shi noom hanma kwagh ugen cii. Kwaghfan u Solomon sôn ne, va ôôn a sha hanma kwagh. Solomon sôn kwagh môm, ikpelaikwagh va ken a na. Ka sha nahan man Pasalmi kaa a vese er: Aluer Aôndo doo u ishima yô, u penda Aôndo ken hemen u hanma kwagh. Kwaghfan u Solomon pine ken kwaghôron u hiihii ne, ka Aôndo. Ka Aôndo a lu kwaghfan ye. Ka sha nahan man Bibilo kaa a vese er: Mciem u cian Aôndo ka mhii u kwaghfan. Solomon cia Aôndo, nahan zua a kwaghfan. Ken kwaghôron u sha uhar kpaa, Paulu apostoli za hemen u kaan a vese ken Romanu ityough 8, ivur 28 zan 30 er: Aluer tar a taver, iangev mbi a lu, uzayol mbi a lu ken tar cii, uma a kera lu nyohon er i gba u ma u nyoho nahan ga kpaa, hanma kwagh una za a kure vough sha ci u mbala mba ve sugh sha Ter la. Or u nan sugh sha Ter yô, nana ver ahenge mayange ga. Or u nan tsua Kristu ne hemba hanma kwagh cii yô, nana bee ahenge mayange ga. Kristu ka wen a lu kwaghfan u Solomon tsua ken kwaghôron u hiihii la ye. Kristu ka wen a lu kwaghfan u se kpaa i gba pe se tsua ye. Kristu ka wen a lu kwaghfan u hanma or nana er tom a mi ye. Kristu ka wen a lu tagbede man kwagh u injaa u kwaghôron u ivangeli nyian kpaa i lu ôron se yô. Ivangeli nyian ken Mateu ityough 13 la, ivur sha 24 zan 47, i ôr se kwagh u orsule u da zua a kwagh u injaa, man u lu teen kasua u da zua u tagbede mba injaa yô. Kwagh u injaa ka kwagh u taver ishe. Kwagh u injaa ka er mbagenev ve nengen a zanaria man azurufa. Kwagh u injaa ken mbagenev yô, ka kasev mba eren. Kwagh u injaa ken mbagenev yô, ka umato mba yamen. Kwagh u injaa ken mbagenev hen yô, ka uya mba maan. Kpa Bibilo ngu ôron a vese nyian er, er or ne da zua a kwagh u injaa u hemban lu na injaa yô, a yem a da te hanma kwagh, a yem a da wa iyol a va yam utagbede mban Shi u kahan sule kpaa, de yam inya ne sha u ne kaha sule na her yô. Ka nyi kwagh i lu u tagbede wou ken uma wou? Ka nyi kwagh i lu kwagh u injaa wou? Bibilo ngi kaan a vese nyian er, se ci kpishi se mba akaa a injaa kpishi, a cuku cuku cuku. Mbagenev yô, kwagh wase u injaa yô, ka u zenden ken uya mba ior vihin ior ya, eren angereke. Mbagenev ka kwagh u injaa wase yô, ka u zenden dughun ior kasev kua unoov. Mbagenev yô, kwagh u injaa wase yô, ka u zenden man uya yamen akaa a hendan, lu ungul a Kristu ken uma asev. Kpa nyian ne, Aôndo shi ngu nan se iyange i pinen ayol a ase er, ka nyi kwagh jim u haa ishima you sha mi? Ka nyi kwagh jim u nengen wer ka kwagh u lu kpam kwagh wou ne? Ka nyi kwagh jim a lu tagbede wou ken uma wou? Gadia ape kwagh wou u injaa a lu la, kape ishima you kpaa ka i lu je la. Aluer u haa ishima sha Kristu yô, u ya ican sha ci u Kristu, u er hanma kwagh sha ci u u lu a Kristu ken uma wou ye. Aluer kwase soo noon na yô, mbaatsamev wa ican kaa er, kwase u a soo noon ngu a ta cia er u ngu yan ican, kpa ka sha ci u mbayev av. Aluer u ngu Orkristu, man u soo Kristu yô, ka u ya ican sha ci u Kristu. Ka u er hanma kwagh u veren Kristu sha hemen, u eren Kristu er ka ikondo u haren kera ga. U eren asenger cii, kpa u tsian kwagh u Kristu. Er iyange or Tiv ugen wa imo kaa er, wan kpa tema kaa a waniwar er, we waniwar, m er asenger cii, kpa shin ibyô yô, waniwar, yam a nyi? Ka se Mbakristu ume, se eren asenger cii, kpa kwagh u Kristu yô, se eren asenger mi ga. Ka se Mbakristu ume, se tôô Kristu, se ver a lu se sha hemene. Ka se Mbakristu ume, se nengen er zum u tar ka a taver, angev ka mba va, zum u ka a hôôn se gbung ka, zum u ka a venda a vese se lu eren kwagh ga, ka ci u iti i Kristu la, kpa ka se hemen, se kaa er sha ci u Kristu yô, m ngu erene. Anmgbianev, utagbede mban ve nger hingom, akaa a injaa nger hingom, kpa gba pe se cii se bugh nen ashe hingom, se fa nen kwagh u injaa u hemban cii. Kwagh u injaa u hemban cii yô, ka Yesu Kristu. Ka nahan man Bibilo a kaa a vese ken Mateu ityough 6:20 er, koso nen akaa eren a injaa sha tartor, ape mbaiv ve nyôron ga, avungu kpaa a pien un ga la. Aluer se tôô mbamzeyol ase, aluer se tôô aerenev ase, man mtsera ase, man akaa ase cii, se wa sha ikev i Kristu yô, mbaiv mba hen tar ne, man mbamzeyol mba shin tar ne cii, vea yôhôl se ga, sha ci u mbala mba ve sugh sha Ter yô, hanma kwagh ka a kure vough sha ci u ve. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, se mbagenev se nenge kwagh u injaa ne, kpa se fatyô u fan ga. Or u kahan sule da nenge kwagh u injaa, a fa. Ashighe kpishi Kristu ka a tese se un iyol na, kpa se nenge a mi, se kav ga. Ashighe kpishi Kristu ka a va hen a vese, kpa se nenge a mi, se kav ga. Ka iyange i nyian ne, Kristu ngu kaan a vese er, er un lu Kristu shi un lu kwagh u injaa u hemban yô, doo u se yem nen ken uya vase hingom, se za tee nen akaa a injaa cuku cuku la, se va yam nen Kristu. Da tee nen idya, da tee nen angereke, da tee nen iwuhe i kôron, da tee nen sule u vihin, da tee nen lisa u haan ior ken abum, da tee nen uya mba vihin ior, va yam nen Kristu. Ka Kristu a lu uma ye, ka Kristu a lu tagbede wase ye, ka Kristu a lu kwagh u injaa wase ye. Kristu ka dooshima, Kristu ka dooshima u tesen hen anmgbianev, Kristu ka u tesen or u wan ndor a we er nan kpaa nan ngu a ibeen i Aôndo. Nahan Ter u hemban agee man u sôron una rumun yô, a na se gracia u haan akaa a injaa kiriki ne kera, man tôôn wen Kristu a lu sumekwagh ken uma ase. Se pine akaa ne cii ken Kristu. Tor wase. Amen. Se sugh Fada Peter Zungwe sha mkaanem nam ma dedoo ma hen a vese hen sev mbu nyian. Lu nen dedoo ne ungwa vese Lahadi u sha yô, Lahadi a doo.